sao nini phayung hisabwi. Nini achuk tongmani chair yathek kongsa kubai nwng sai de manabo? Nini achukmani chair yathek kongsa kubai. Tai koyek dini pore jodi nwng bubagrano phai khulumya hingkha khai, nini obo goti tonglak, ang nono tini yasuk bolok kok sai kwlango. Brother Sukla, chwng nono hamjago, respect riwo. Nwngbo khoroksa chini dophani bagwi samung khlainai tei poila yapri chengnai khoroksa. Chwng biswas. Phaidi chwng bai baksa thansa-o. Chwngno o jaga oroi poroi tlangnani bagwi chwngno chesta ta khlaidi. Takhuk tai bukhuk song, tini ang norokni bwskango je ano topic rijakmani sanani bagwi, abono ang je mansak bara tei khlai sanai, tamoni bagwi hinkhe chwng phungni simi South Tripura hai lama hakchal, North District hai lama hakchal, Unakoti Dhalai hai lama hakchalni phaiwi tini sapung o jagao thansani bagwi choba khlainani hinwi norok jora rwi phaimani bagwi norok belai lengprojak ang sio. Tini ani je topic yapharmani, mo wngkha chini Tipra Motha je platform, chwngno kaisa thansa khlainani bagwi, chini bagwi movement khlainani bagwi, chini bobishyotno rokha khlainani bagwi, o dupasao chwng jotono thansa wngnani bagwi je platform snammani chini Tipra Motha. Abo tamo bagwi snamjak? Chwng jotono sai mano, chini bubagra chini bagwi kaisa emon somoyo, chini bagwi emon durgoti somoyo, chini bagwi, chini dophani bagwi, chini hodani bagwi, chini jatini bagwi, chini bobishyotno mwthangnani, chini bobishyotno rokha khlainani hinwi chini Tiprasani bwskang kaisa kotorma mosal wngwi bwcha phaikha, takhuk tai bukhuk song. Tini chini bobishyotno mwthangnani bagwi thansani khorang ringwi thansa wngdi hinwi jotto Tipra haste gwnangwi chini takhuk bukhuk mapha songno nok brum brum protekta borokno bini khorang kwtwi bai ringwi tini thansa snamnani bagwi o platform Tipra Motha, takhuk tai bukhuk song. Sei Tipra Motha platform kunu netani bagwi ya, kunu MLA montrini bagwi ya, kunu MDC, EM, CM wngnani bagwi ya. Chwng o platform o chwng tamoni bagwi ma phai? Chini phaimani obono uddesho, ebong onek borok uansugo, ei je Tipra Mothani ei je platform, o jaga sudu kunu ekta netani bwsa, kunu ekta ministerni bwsa, kunu ekta rajnoitik bid borokni bagwi o platform snammani hinwi onek borok uansugo. Onek borok uansugo, chini bubagrani sei platform snammani bo tini Debbarmarokni bagwi, Koloirokni bagwi, Jamatiarokni bagwi, Halamrokni bagwi onek borok, onek community rok uansuknai tongo masa musu chini somajo. Ang jotoni khetre saya. Kintu takhuk tai bukhuk song, ang norok thani tini mose kok kwcharnani muchungo, chini bubagra chini bagwi i Tipra Motha platform snammani kebono deny khlaiwi, kebono sukulugwi, kebono tisanani bagwi o platform snammani ya. Tini jodi kebono neta snamnani, kebono leader snamnani, kebono montri snamnani, kebono MLA snamnani bagwi hinkha khai, ang tini hai Unakoti bolong kunani chukya nukhungni borok, ani background o kebo neta kotor kwrwi ble, nahi na ang rang gwnang bwsa, ang hai borokno tini chini bubagra dophani bagwi samung tangnani hinwi, hani bagwi choba khlainani hinwi, chini thinangno mwthangnani phaidi, Dhiren, nwng o Tipra Mothani platform o phai bwchawi dophani bagwi samung khlaidi hinwi to ano tini o jora rigwlak khamung. Moni bagwi takhuk tai bukhuk song, ang sanani muchungo norokni bwskango tini. Chwng mo uansuktai. Chwng je MLA, MDC, EM, bobishoto bo chwng montri, mukhyamantri wngnai chini Tipra Mothani bisingtwi. Kintu chwng je norok jonosadharon, am jonotani, public ni, chwng norokni peon se wngo, peon, peon. Chwng mone khlaiya Tipra Mothani MDC, EM, MLA wngnairok, chwng norokno hukum rinai, norokno porichalona, norokno order rinai hinwi chini samungno chwng sio. Chwng wngkha ble peon. Chini manthaino sanwi, walaiwi, bulaiwi nangkha hwnkhe thwi rwui phano norokno chwng tubui ri phainai hinwi chwng abo se chini daityo. Tini ang MDC wngwi norok bwskango kok sao, i sadharon boyoso abo norok jotto lukurokni kolom twini bwthai, norokni porishromni phol. Abo ang saichung ani yasi kongsa bai vote nawi ang MDC wngwi phaiya. Abo chini daityo. Kintu takhuk tai bukhuk song, tini onek kwbangma social media ni jug, Facebook rogo sal thukwi sal brum chini dophani chini sakchalai song kwbangma post khlaio. Onek jagao resign rio, resignation rio. Hari, tamoni bagwi? Nono ki bubagra ki kom hamjago hai diba? Nono ki o Tipra Motha platform ni karing roho hai diba? Are takhuk, ang hai jodi ojoggo borokno jodi bubagra i platform o tubui osu tisai mano hwnkhe, nwng hai joggota, nwng nijeno joggota wansuknai bubagra nono taibo double kuchugo tlangwi tonwi mano, abo nini wansuk tai nini daityo kwlaio. Belai kha khamo. Thaichung kwbangma sai thangkha ani sikang thanai boktitarok, boktarok. Chini takhuk Sukla Charan Noatia nijeno proud khlai sao waisa assembly session o. Ang nai tong hai se mobile bai. Hari, agi tamo sa? Jodi Tipraland riya hwnkhe chair la thiwai phainai. Sei borok tini MLA wngwi thangmani yagulo chwng Tiprasarok da Sukla. Ang nini bektigoto ang nwng bai kuno birodhita kwrwi. Tobe nini kok samanno ang tini thaisa thaino yachaknani muchung samanse. Da Sukla, je dino nwng o Tripura rajyoni Bidhan Sabha o bwchawi nwng tini pass wngwi MLA wngo, chwng o dino chwng proud mone khlaio. Yes, Da Sukla hai borok tini MLA wngkha. Bidhan Sabha o Tipra Motha bai baksa chwng jotto Tiprasa thansa wngwi o MLA rok tini chini Greater Tipraland ni bagwi kok sanai hinwi nono chwng wansukmani. Kintu nwng tini montri manwi, nwng uaisa chini honorable, chini MLA borom gwnang, ani uncle Ranjit ni kokno nwng tam phirokka? Apnara to shishu, bujhenni hinwi sao, bujhenni hinwi sao. Ang bo khwnakha da Horen, bin Bangla ang bo naikha hai se. আমরা তো 14 বছর হইয়া গেছে, বয়স হইয়া গেছে, আপনারা তো 2 বছরের শিশু, 2 বছর abu hinwi sao. Hari, abo khwnanani o umit narwgwi o umit twi de nono Tiprasarok vote ri. Da Sukla, sei kok khwnamani pore nono ang tai nini bumung suda khwla khuliya hinwi sumai tangkha hai se. Nono tinini simi Sukla Charan hinyawi chwng Tiprasarok, i Tripura rajyoni chin Tiprasarok, nini bumung kwtal khai chwng tini asere nwng dukhla se dukhla. Nwng dukhla se. Aswk khe Tiprasa bai beman khlai hai diba? Ebong o sikango oro Khumulwngo i jagao Tiprasani somajni bagwi khlainai, sabka sath sabka bikas khlainai hinwi sanairok. Election ni sikang TTC de tai tamo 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 rok rinairok oro phai sao. Je borok chini bagwi mosa lungwi bwchanai, chini bagwi thwi rinani gosinai, chini bagwi tini bini property phalwi tongnai, chini bagwi chini Tiprasani bagwi tini bini thinang bini bobishyot je bisorjon khlai tongnai sei Maharaj no o dino oro phai tamo sa. এই ভারতবর্ষেতে boto Kokborok maya, এই ভারতবর্ষের মধ্যে কোনো রাজা নাই, ওনাকে রাজা বলে সম্বোধন করবেন না আপনারা। Karta saheb, हम तिपरासा आपको बहुत प्यार करता है। Karta saheb, सुन लीजिए, ये तिपरासा आपको ये उम्मीद नहीं रखा है कि आप जैसा एक इंसान हम पर इतना दबाएगा। Bo tamsa bubagrano bubagra ta hindi. Are nini himmot tongkha hwnkha khe Longtrai Valley o thangwi, North District o nini Kanchanpur o thangwi, Unakoti o thangwi, South Tripura o thangwi, bwrwichwk kaisano, ekjon bwrwichwk kaisano khaklabo nwng bamwi motom sumwi phunuk di. Nwng khai korta, Maharajano je chini bobiswtno rokha khlainai hin phaimai, bono chwng Maharaj hima khe nwng chajakya. Are nini nwng jodi Maharaj jodi ta hinding di hinong kakai, nwng khai bo hak bai nwng khai nijeno korta mone khlaisa. Bobo haino, moni bagwi bono bo ang tini kaisa bumung pharka, takhuk tai bukhuk song. Bono chwng korta hinya, je borokno je jagani, je prithibini, je desni, je rajani lukurok jano raja hino, bo se raja wngo. Jodi chwng tini Tiprasa miliwi, bono jodi chwng bini bedokhol khlaikha hwnkhe bo tini kuno din bo korta wngwi maya. Moni bagwi chwng saimano, chwng bo bai bektigoto kunu Tiprasa bo bai birodhi kwrwi, chwng jothesto hijjot rio bono, jothesto sonman rio chwng bono, kintu bo hai khe chwngno agat riwi, chini bubagrano, chini mosalno bo hai khe agat rimani abo birat dukho nango Tiprasa rok hai se. Chwng saimano, sei je korta, bo tabuk kortal ya, bo tabuk kortal se kortal. कोई और बजाता है और ADC में आके वो बाजता है। Kortal se bo kortal. Are chini bubagra, Delhi o je somoi nini Home Minister bai malaina thangphuru, nwng hai RSS ni neta wngwi thangya. Are chini bubagra, Delhi o je somoi Pradhan Mantri bai malainani thangphuru, nwng hai rajnoitik ni neta wngwi thangya. Chini bubagra, chini Tiprasani hamjakmani no bokhorogo motok thubui nini Home Minister Amit Shah bai tokko riwi kok sao. Kubuino khaklabo. Bini kubuino, bini sottono, bini satchaino khaklabo phui hai, bullet proof hai thepawi nini Home Minister bai kok salaio. Nwng hai yak khulumwi, yak jur khlaiwi RSS ni neta wngwi thangya. Nwng je sao bono bubagra ta nukdi. Bo hai borok jodi chini bobiswtno mwthangnani bagwi bini sak, bini langma ponto rinani gosio hwnkha khe, chwng bono bubagra tamo, chwng bono Bhogoban hinnai, Bhogoban. Chwng bo bubagrano Bhogoban hinmanba nini tamso khoti wngkha ba? Jealous wngo, jealous. Ebong last tai ang kwbang kok saliya. Takhuk song, bukhuk song, chwng kha ma raknai. Chini thani dojjo shokti ma tongnai. Chuno bui bigra busa, khangar busa hinai bui chuno kebo sak nangnai kwrwi. Norok saide man, oddo, ano daily horo WhatsApp tei call khlai kisa borok. Tamoni bagwi? Dhiren, nwng to EM manliya. Nini ayongo area kotorma. Koi Unakoti, koi Dholai, Longtrai subdivision ordek, koi Surma, koi Ambassa twiwi. Nwng aro tongwi tam khlainai, nijini bobiswtno bo chinta ma khainai na ano giyan riu. Buji khene? Hingke nwng tabuk tamo nai hin sungkha ang bono. Dara, nwng tabuk tamo nai? Hare, achuk kok salai no phaidi. Hingke phaidi, nwng bo dino phainai. Phairakya. Khali WhatsApp twi phone khlaio. Are chwng maturity tlangwi thangnai. Nwng bo EM wngnai. Phaidi. Tamo hin, hin sungkha bono WhatsApp twi. WhatsApp से कॉल किया महाराज, बार बार कॉल किया है। मैंने पूछा इसको, क्या मिलेगा आपका साथ जाके? बोला है, आपको अपना जिंदगी के लिए भी आपको सोचना है, आपका फ्यूचर है, आपका परिवार है। तो क्या मिलेगा जिंदगी के लिए? मैंने पूछा महाराज को, बोला कि आपको ईएम बना दिएगा और कुछ पैसा दिएगा। मैंने पूछा, दादा, आप तो पहला बीजेपी में था, उसका बाद आप जब होंगसो भैया के साथ सामने में आके बोला, आज बीजेपी जूता मोजा से हम निकल के फौलाद बन के हम अभी तिप्रा मोथा में आया हूं, लेकिन फिर से तुम बीजेपी में चला गया, तुमको कितना मिला? मैंने पूछा महाराज। चुप! उस दिन से ना फोन ना कॉल। उसी दिन मैंने लिखा है, आपका 3 करोड़ रुपया हमको नहीं चाहिए, हमको मेरा भविष्य चाहिए, तिप्रासा का भविष्य चाहिए। हम ये वादा किया है तिप्रासा से। Tai bara kok saliya. Mono ani last koimung. Chini thani omo hai khlai kwbangma chuno solinani bagwi, bandinani bagwi, o bono kok samani juda, ano kok samani juda, bubagrano report rimani juda. Khlaiwi chini thani kwbangma borok omtwi khlaiwi prolobon tubui phainai. Lama ta korodi. Brother Shukla, phaidi nwngbo tini chwngbai baksa thansao. Nini lokho kintu miss wngkha. Nono ang tini sao nini phayung hisabwi. Nini achuk tongmani chair yathek kongsa kubai nwng saide manabo? Nini achukmani chair yathek kongsa kubai. Tai koyek dini pore jodi nwng bubagrano phai khulumya hingkha kai, nini obogoti tonglak, ang nono tini yasi bologi kok sai kwlango. Brother Shukla, chwng nono hamjago, respect riwo. Nwngbo khoroksa chini dophani bagwi samung khlainai hinwi poila yapri chengnai khoroksa. Chwng biswas. Phaidi chwng bai baksa thansao. Chwngno o jaga oroi poroi tlangnani bagwi chwngno chesta ta khlaidi. Takhuk tai bukhuk song, ani sikla phan, ani YTF, ani TWF, ani mapha song, chwng obono chini swmai ma tongnai, ma tongnai ebong chwng ma tangnai, ebono ma khlainai, chwng lam koro phano, jesuk nobar kotor phai tong phano, chwng lam koroi yawi, kalai yawi, kasle phano chwng taisa bachawi, chini bubagrani yaprino chwng songlaiwi, chini thinangno chwng mwthangwi narwk laini hinwi, chwng ang joto thani kobongmung yapharwi, osokno ani kok thaisa thaini samani mwthakha, bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, hambai. Belai no.